nia Espíritu Uasin. Amen. Aleluia. Shalom, igreja. Shalom. Igreja bele tulun fali. Grasas ba Na'i Maromak, ita ba mutu, ita fatin ne'e. Hodi hahi'i, hodi adora ita-nia Salvadór. Entaun, ha'u konvida igreja, mai ita basa liman ba Na'i Jesus. Na'i Jesus, nia maka'as importante, tanba nia merese. Aleluia. Aleluia. Nia maka'as ba Jesus. Aleluia. Nia maka'as ba Jesus. Tanba nia merese ita-nia adorasaun. Bem-vindo ba kristaun sira hotu, irmaun Benta Lai. Bem-vindo ba kristaun sira hotu ne'ebé iha fatin ne'e. Obrigadu mós ba pastór, pastór David, ne'ebé marka prezensa. Eu sei que o senhor não tem dormido muito bem esses dias. Nós da mulher, mas graças a Deus. Deus é bom. Ha'u haksolok tebes. Ohin mós, kristaun sira mós, sira husi Heartfelt Center. Bem-vindo, igreja. Mai ita basa liman ba sira. Aleluia. Obrigadu barak. Kristaun sira mós husi Igreja Agape, husi Cribas. Bem-vindo mós. Aleluia. Reforça aí. Aleluia. Irmaun sira, ohin ita sei halo reflesaun. Ohin mós kapás tebes, loron ne'ebé espesiál. Ita sei partisipa iha Santa Ceia. Ita sei selebra Santa Ceia. Irmaun sira haree, ami foin selebra batizmu, i irmaun sira hatene katak ami iha esperansa, atu la liután, ita bele partisipa iha ita-nia igreja iha leten ne'ebá, irmaun sira haree ona karik, irmaun sira haree ka lae, sira komesa prepara agora hodi taka bem. Entaun ita fiar katak mais ou menus fulan balu tan, kristaun sira bele partisipa, entaun bainhira sira mai, sira sei sa'e eskada husi liur, ka eskada husi laran, sira partisipa iha andár leten ne'ebá. I fatin ida kraik ne'e, ita sei prepara ba buat hotu ne'ebé programasaun igreja nian. Sarani, selebrasaun kazamentu, treinamentu mós, treinamentu kona-ba sélula. Irmaun sira hatene katak Igreja Agape, ita la'o ho sistema, ho métodu, hodi sélula, hodi kada líder ida tau matan ba ema na'in-tolu. Projetu igreja nian, pastór, maka ha'u tanba tiga. Entaun ha'u hakarak ka lakohi, ha'u tenke tuir Maromak nia mandamentu, ha'u sei tau matan ba ema na'in-tolu. I sira na'in-tolu, kada ema ida mós tenke tau matan ba ema na'in-tolu. Entaun, ne'e igreja ninia projetu, igreja ninia vizaun, maka hodi manán ema ba Jesus, hodi halo disipuladu, hodi halo treinamentu, i no mós hodi haruka. Haruka ba ne'ebé, pastór? Haruka ba sentru formasaun, haruka ba eskola, haruka ba liur, haruka ba universidade, haruka ba igreja, haruka ba parlamentu, iha fatin ne'ebé Maromak determina ou Maromak ko'alia iha ema nia fuan, com certeza, ema ne'e tenke ou sei dezempeña ninia servisu ho kualidade. Irmaun sira, ohin ita foin halo batizmu, entaun ita sei halo reflesaun kona-ba moris foun. Irmaun sira tenke halo moris foun. Irmaun sira iha Bíblia, loke ita-nia Bíblia, tá? Loke ita-nia Bíblia, iha Mateus kapítulu 7, versíkulu 21. Mateus kapítulu 7, versíkulu 21. Ha'u tau iha slide. Pedro nian. Transformasaun Pedro nian. Ou transformasaun Pedro ninian. Wainhira ita sai kristaun, ita labele sai kristaun ho ibun de'it. Amen, igreja? Amen, ka lae? Ita labele sai kristaun ho ibun de'it. Kristaun la'ós hatais roupa ne'ebé foun ba igreja. Kristaun la'ós tuur iha igreja hanesan ema ne'ebé sala la iha. Kristaun maka ema ne'ebé fiar Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, simu ona nia, i halo tuir ninia orden, i halo tuir ninia ukun-fuan, halo tuir ninia hanorin. Wainhira ha'u hili testu ida-ne'e, Mateus kapítulu 7, versíkulu 81. Irmaun sira hetan tiha ona ka lae? Mateus kapítulu 7, versíkulu 81, Bíblia dehan hanesan ne'e: La'ós ema hotu ne'ebé dehan mai ha'u, Na'i, Na'i, maka sei tama iha dadeer. Katak la'ós ema hotu ne'ebé dehan, Jesus, ha'u hadomi ó, ha'u adora ó, ha'u-nia moris ha'u entrega ba Ita-Boot, maka sei tama iha lalehan. Haree to'ok, la'ós ema hotu ne'ebé dehan mai ha'u, Na'i, Na'i, maka sei tama iha lalehan. Maibé, nia ne'ebé de'it halo tuir ha'u-nia Aman iha lalehan nia hakarak. Katak, la'ós ema ne'ebé mai igreja iha ona salvasaun. La'ós ema ne'ebé simu ona Jesus iha ona salvasaun. Bíblia dehan ema ne'ebé simu Jesus, i no mós ema ne'ebé halo tuir saida? Aman Maromak ninia hakarak. Depois tuirmai, ne'ebé halo tuir ha'u-nia Aman iha lalehan nia hakarak. Entaun, ita haree iha ne'e buat rua. Primeiru, ema tenke simu Jesus. Kedua, ema tenke halo tuir Aman ninia saida? Hakarak. Dehan ba ita-nia maluk, tuir ba Aman nia hakarak. Agora mai ita hadi'a, mai ita tuir Aman nia hakarak. Dehan ba maluk, mai ita tuir Aman nia hakarak. Wainhira ita haree ba Maromak nia liafuan, ita haree hanesan ohin ha'u dehan, ita sei halo reflesaun kona-ba Pedro. Iha Mateus kapítulu 26, versíkulu 69 ba oin, konta akontesimentu ida ne'ebé ke akontese ho Pedro. Akontesimentu ida ne'ebé maka'as. Maibé molok hodi akontese ida-ne'e, iha Mateus kapítulu 10, Bíblia dehan maka Jesus hili dixípulu sira na'in 12. Jesus hili dixípulu sira na'in 12. Entaun, sira la'o hamutuk ho Jesus, sira haree Jesus halo milagre, sira haree Jesus hanesan kura ema, sira haree Jesus halo hanesan ema ne'ebé ku'u de'it la'o di'ak fali. Sira na'in 12 haree milagres barak loos. ema barak ne'ebé tanba buat ki'ikoan, sira komesa troka buat ne'ebé valór boot liu ho buat ne'ebé valór la iha. Hanesan ita-boot sira hatene mandamentu primeiru saida? Hadomi Na'i Maromak saida? Liu sasán ou liu buat hotu-hotu. Ida-ne'e mandamentu ne'ebé ke primeiru. Mandamentu primeiru ida-ne'e ha'u tenke aplika iha ha'u-nia moris. Labele ho ibun de'it. Ha'u labele temi de'it. Ha'u labele fó sai de'it. Wainhira ha'u haree ba Pedro ninia moris, hanesan ha'u-nia moris. Hanesan ha'u-nia moris. Hanesan ha'u-nia istória. Hanesan mós ita-nia istória. Tanba Bíblia dehan, Pedro ema peskadór ida baibain. Pedro ema ida ne'ebé ke simples. Nia hasoru Jesus, nia simu Jesus, nia tuir Jesus, i nia komesa agora promete buat barak ba Jesus. Wainhira nia komesa promete buat barak ba Jesus, haree to'ok, irmaun sira. Versíkulu 69, ha'u konvida igreja hodi lee maka'as hamutuk ho ha'u. Ida, rua, tolu. Pedro tuur hela iha kintál laran. Iha atan ida mai besik nia dehan saida? Ó mós sempre hamutuk ho Jesus. Ema hela. Ema ida, nia hatene, nia bá to'o besik Pedro hodi dehan: Ei, ha'u koñese ó. Ó kristaun, ó la'o hamutuk ho ema ida-ne'e. Tradús hanesan ne'e, ó iha esperiénsia. Ó haree ema ne'e Jesus kura ema barak. Ó haree ema ne'e Jesus halo milagres barak. Ó la'o hamutuk ho nia karik. Dala barak mós akontese ho ita. I Pedro hatán saida, igreja? Mai ita lee, saida maka Pedro hatán, versíkulu 70, dehan saida? Maibé Pedro nega sé? Pedro nega sé? Pedro nega Jesus. Irmãos, haree to'ok, pastór. Pedro la'o ho Jesus. Pedro haree milagres oioin. Pedro la'o ho Jesus. Pedro hanesan toba besik Jesus. Enkuantu buat hotu di'ak, Pedro dehan: Ha'u-nia Jesus ne'e di'ak. Ha'u-nia Jesus ne'e gaya. Ha'u-nia Jesus ne'e kapás. Tanba buat hotu la'o di'ak. Pedro haree milagre, la'o kura. Pedro haree ema mate moris fali. Uhul! Kontente loos. Só ke wainhira komesa mosu situasaun difisil, Pedro halo saida? Pedro komesa muda ninia hanesan, ta'uk komesa domina Pedro. Ta'uk sentimentu ida maka ema hotu-hotu iha. Só ke problema mak wainhira ta'uk domina ita, ita lakon kontrole. I se ita lakon kontrole, irmãos, ita hanesan monu ba sala. Pedro iha ne'e iha situasaun ida ne'ebé ke nia nunka hasoru. Pedro nia haree ema kaer Jesus. Pedro haree ema baku Jesus. Pedro haree ema hanesan basa Jesus. Entaun, Pedro haree buat sira-ne'ebá, i buat barak pasti mosu iha Pedro ninia kakutak. Só ke Jesus hatete ba Pedro. Jesus dehan ba Pedro: Pedro, molok manu, molok ó nega ha'u, ou wainhira ó nega ha'u dala tolu, manu sei kokoreku. Pedro, rona lai, Pedro, ó sei nega ha'u. Ne'e la iha, Jesus. Ha'u? Ha'u Pedro. Ha'u halimar, ha'u passeia, ha'u haree, ha'u bá hamutuk, ha'u haree milagre. Ita na'in-rua toba besik malu, ha'u nunka sei nega ita-boot. ita-boot, Pedro, molok ó nega ha'u, wainhira ó nega ha'u dala tolu, manu sei koko. Entaun, mosu situasaun ida ne'ebé ke Pedro nunka hasoru. I Bíblia dehan katak wainhira ema ida bá to'o besik Pedro, dehan: "Ei, ó la'o hamutuk ho ema ida-ne'e karik. Ne'e ema ne'e husi Galileia, ó la'o hamutuk ho nia." Pedro dehan saida? Ai, Pedro ko'alia la koñese Jesus. Iha ema barak, haree to'ok Bíblia hodi nia dehan, iha ema sira hotu nia oin. Iha ema barak nia oin. Wainhira Pedro nega Jesus, Bíblia dehan, Pedro bá fali fatin seluk. Haree to'ok, saida mak akontese ba dala rua. Versíkulu 69 dehan saida? Pedro, 71. Pedro sai ba iha portaun, atan ida tan, haree sé? Haree nia, i depois dehan saida? I hatete ba ema sira iha ne'ebá: Ema ne'e ohin hamutuk ho Jesus, ema Nazaré. Versíkulu 70 dehan saida? Mai ita lee. I Pedro nega dala ida tan. No dehan saida? Oh, ha'u jura, ha'u la koñese ema ida-ne'e. La iha. Lae, ha'u mai só asiste de'it. Ha'u só asiste de'it. Irmãos, imajina, irmãos. Ema ida ne'ebé ke iha esperiénsia ho Jesus. Nia haree milagres barak. Nia haree buat barak, nia haree kura. I nia agora komesa hanesan hakle'an, nia nega. Lae, ha'u jura. Maun, mana, ha'u jura, ha'u la koñese nia. Não, apá, ha'u jura, ha'u la koñese nia. Uau! Ha'u admira tebes, ema ha'u dehan Pedro ninia istória. Hanesan ha'u-nia, no hanesan ita-nia. Pedro hakarak haree saida mak akontese ho Jesus. La'ós Pedro la fiar Jesus. La'ós Pedro la fiar Jesus. Pedro fiar Jesus. Pedro hatene katak Jesus Maromak nia Oan. Pedro hatene katak Jesus halo milagres barak. Só ke ta'uk domina, domina sé? Pedro. Dala barak ha'u nega, ou ita nega, tanba sá? Tanba ta'uk domina, domina. I ha'u hakarak hanorin ita iha dadeer-saan ida-ne'e, hodi ita sai husi ne'e ho serteza katak ita-nia moris, Jesus mak responsavel. Iha situasaun saida de'it, ita sei metin iha ninia prezensa, to'o ita-nia moris remata. Haree to'ok, igreja. Agora komesa ba dala tolu. Agora komesa iha buat ne'ebé diferente. Pedro iha sorin ne'e, Pedro bá sorin ne'ebá, i agora Pedro bá sorin ne'ebá tan. Versíkulu 73 dehan saida? Mai ita lee hamutuk. Lakleur, ema sira ne'ebá mai besik, mai besik sé? Pedro. No dehan: Ó ne'e nia ema duni. Ó, haree to'ok. Ó ne'e nia ema duni. Ne'e ó la'o hamutuk ho nia duni. Tanba ó ko'alia hanesan nia. Ó ema nia duni. Ó la'o hamutuk ho nia. Ó nia jeitu. Irmãos, ha'u haree ida-ne'e, troka lá, igreja. Ita kristaun la hanesan mundu. Amen, lae? Ita kristaun la hanesan mundu. Dehan ba ita-nia maluk. Ita kristaun la hanesan mundu. Ó-nia jeitu la hanesan mundu. Ne'e tebes ka lae? Imi hasoru buat, imi pernah hasoru buat ne'e? Maka imi bá fatin ruma, ou ita bá fatin ruma, ita sente katak, uau. Ne'e ha'u la hanesan sira. Sira la hanesan ha'u. Sira-nia hatais la hanesan ha'u-nia hatais. Ha'u-nia ko'alia la hanesan sira-nia ko'alia. Sira-nia jeitu la hanesan ha'u-nia jeitu. I ita sente diferensa. I dala ruma ita nem ko'alia. Ema sei dehan: Mana, mana kristaun? Maun kristaun? Ita nem ko'alia, tanba sá? Tanba maun nia jeitu. Wainhira maun to'o ne'e, wainhira biin to'o, wainhira alin to'o, ami sente diferente. Imi sente rona ida-ne'e ka lae? Imi pernah rona ka lae? Oh, ita-nia jeitu la hanesan, ita iha diferensa. Wainhira ha'u bá fatin ruma, ema dehan, señór servisu kona-ba saida? Ha'u dehan, ha'u pastór. Ne'e ha'u hatene kedas, ita-boot nia jeitu, ita-boot nia ko'alia, ita-boot nia hamnasa, ita-boot nia hatais, ne'e la hanesan. Saida mak akontese ne'e? Ó nia ema duni. Tanba, aleluia, ó hanesan ema Galileia ida-ne'e, ema Galileu ne'e, ó hanesan ema ida-ne'e. Bainhira to'o, saida mak Pedro hatán? Versíkulu 74. Maibé Pedro jura no fó malisan. Ne'e komesa monu. Ha'u sala, tuan, depois komesa monu tun. Hanesan aumenta pekadu. Bosok uitoan, bosok uitoan tan, i depois bosok uitoan tan, tan. Aumenta pekadu. Se ita la kuidadu, akontese ho ita mós. Pekadu hanesan ne'e, pekadu buat ne'ebé ke la di'ak. Maibé wainhira ita ema monu uitoan, depois husu perdaun, perdoa, Señór. Depois sei aumenta tan, sei aumenta tan, depois monu iha sala ne'ebá. Ne'e mak akontese dala balu kristaun, sira la mai igreja, sira la mai domingu dala ida, sira la mai domingu dala rua, domingu dala tolu sira dehan, sira hakarak mai, maibé sira komesa ko'alia, ha'u ta'uk pastór. Ai, ha'u la bá, ha'u ta'uk pastór. Pastór sei ko'alia, não, ne'e espíritu ta'uk-teen. Komesa tama iha ema nia moris, i ema komesa dehan ha'u ta'uk pastór, ha'u ta'uk pastór, i komesa dook liu husi Maromak. Ema komesa hadook an husi Maromak. Ida-ne'e akontese ho Pedro, Pedro hanesan dehan lae, ha'u la koñese nia. Dala primeiru. Depois dala segundu Pedro dehan lae, ha'u jura, ha'u la koñese nia. Depois dala terseira, lae, ha'u la koñese nia, ha'u jura, i ha'u fó malisan. Aumenta. Maibé Pedro dehan, ha'u jura no fó malisan ba nia an. Ne'ebé dehan, nia dehan saida? Ha'u la koñese ema ida-ne'e. Iha momentu ne'ebá saida mak akontese? Saida mak akontese, igreja? Manu maka'as uitoan, ida no tolu. Manu. Mosu sinál ida. Tanba Jesus dehan, Pedro, wainhira ó nega ha'u, ita sei rona manu ida nia lian. Manu saida? Manu nia lian saida? Manu kokoré. Kokoré. Oh, kokoré. Wainhira Pedro rona ida-ne'e, irmãos, Pedro nia istória muda. Pedro nia moris muda, se ha'u hakarak aplika ba igreja. Igreja, rona lai. Sinál saida maka mosu iha ita-nia moris? Tanba ita komesa monu ba sala. Ita hatene buat ne'e sala. Sinál saida maka akontese ba ita? Sinál saida maka akontese, maka mosu? Haree to'ok, saida maka akontese ho Pedro depois que nega Jesus? Ida-ne'e ha'u hakarak aplika ba igreja. Tanba ita sala-na'in. Enkuantu ita sei moris, sei iha salvasaun, sei iha esperansa. Jesus ninia liafuan, versíkulu sei nega ita. Ida-ne'e sériu tebes. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, ha'u i ita labele sai kristaun ho ibun tutu de'it. Ha'u tenke sai kristaun ho hahalok, ho karakter. Ema ne'ebé nega ha'u, Mateus 10:32 ba oin, ha'u mós sei nega nia. Versíkulu parte B, versíkulu 75, husi Mateus 26, Bíblia dehan, kuandu Pedro halo sala, nia halo saida? Nia halai, dehan halai. Halai. Wainhira Pedro rona malu nia lia, Pedro halo saida? Halai. Pedro halai. Versíkulu 75, parte C mós dehan, Pedro tanis maka'as. Arrependimentu. Pedro hanesan halerik. Pedro tanis maka'as tanba nia rekoñese maka nia halo sala. Só ke Pedro arrepende. Pedro halai, nia buka fatin ida espesiál. Fatin ida ne'ebé nia mesak de'it ho Jesus. Nia buka fatin ida hodi nia bele ko'alia ho Jesus. Wainhira nia hetan fatin ida seguru, nia komesa hanesan hakne'ak, ha'u imajina maka nia kona ninia, saida, ninia rein-tosu iha rai. I nia tanis. Hanesan hodi husu perdaun. Hanesan hodi husu, Señór, rahun-di'ak ba mai ha'u. Hanesan hodi husu, Señór, fó oportunidade ida tan mai ha'u. Hanesan hodi husu, Señór, fó perdaun mai ha'u. Hanesan hodi husu arrependimentu, Señór, fó perdaun mai ha'u. Tanba ha'u nega Ita-Boot nia oan, rahun-di'ak ba mai ha'u. Ha'u husu perdaun. I ha'u husu ba igreja. Dala hira maka ha'u no ita sala? Dala hira maka ha'u no ita nega Jesus? Dala hira maka ita monu ba sala? Maibé dala hira maka Jesus ninia raan hamoos ita-nia sala? Tanbasá ita iha ne'e? Mezmu ita ema sala-na'in, Jesus ninia raan kasu hamoos ita-nia sala. Aleluia. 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 Ne'e furak tebetebes. Ne'e furak tebetebes. Saida mak akontese ho Judas? Wainhira Judas trai Jesus, nia halo saida? Hã? Nia halo saida? Nia tara an. Nia tara an. Ida-ne'e sala. Entaun, ha'u hakarak hanoin ita-boot sira. Se karik ita monu. Wahyu 2:5. Se karik ita monu, husu perdaun. Hamriik, i dehan, Señór, rahun-di'ak mai ha'u, Señór. Ah, Señór, fó perdaun mai ha'u, ha'u lakohi ba infernu. Ha'u monu ba tentasaun, ha'u foin nega Ita-Boot, Señór. Perdua ha'u bá, uza ha'u bá. Amen, igreja? Amen. Haree to'ok saida mak akontese ho Pedro. Depois que nia konfesa ninia sala, depois que nia husu perdaun, depois que nia simu perdaun husi Na'i Jesus, akontese saida? Isa Parnaso, kapítulu 2, versíkulu 14, Bíblia dehan saida? Maka Espíritu Santu uza nia saida? Uza nia saida? Maka'as. Espíritu Santu uza Pedro maka'as. Dehan ba nia maluk, Espíritu Santu sei uza ita maka'as. Dehan ba nia, Espíritu Santu sei uza ita maka'as liután. Ita fiar, basa liman ba Jesus. Igreja, rona lai. Ha'u la hatene ita monu ba saida. Ita sala saida. Ita pekadu saida. Ah, pastór, ha'u halo sala dala ida. Ha'u halo sala dala rua, ha'u halo sala dala tolu, ha'u nega, ha'u halo fo'er, ha'u monu ba sala, ha'u envolve ho buat aat ne'ebé loos. Ha'u envolve ho buat sira-ne'e hotu. Se ita halo hanesan Pedro, ita husu perdaun. Se ita husu perdaun, se ita konfesa ita-nia sala, ita sei hetan perdaun. I Maromak sei uza ita maka'as liután. Maka'as liután. Ha'u hanoin hetan istória iha João kapítulu 8. Ko'alia kona-ba feto ida ne'ebé monu ba adultériu, feto ida ne'ebé envolve ba sala, envolve ligasaun ho mane seluk. Nia envolve ba pekadu, derrepente ema sira haree nia lori ba Jesus, nia ai no dehan hanesan: "Ó Jesus, feto ida-ne'e halo sala, Señór. Tuir ami-nia kostume, ami tenke tuda to'o mate." I Jesus dehan: "Husi ne'e, sé mak la iha sala, tuda nia to'o mate." I Bíblia dehan nein ida tuda feto ne'e mate. Tanba sira hotu halo reflesaun ba sira-nia an rasik. I sira mós dehan: "Ami mós sala mate." I Jesus hatete ba feto ne'ebá: "Hamriik bá. La'o, la'o ba oin, maibé keta halo sala tan." Entaun, se ita halo sala, se ita konfesa ita-nia sala, Espíritu Santu uza ita. Haree took, iha Atos, oinsá ba rasik kapítulu 2, versíkulu 41, Bíblia dehan: depois que Pedro nega Jesus, depois que Pedro konfesa nia sala, depois que Pedro simu perdaun, Bíblia dehan Espíritu Santu uza nia maka'as, i iha loron ida de'it, 41, oinsá ba rasik pasa dua, iha loron ida de'it, mais ou menus ema 3000 simu Jesus. I ha'u hakarak konvida igreja ba ita hamriik. Igreja ba ita hamriik. Aleluia. Hamriik ho fiar. Hamriik ho serteza maka Maromak iha tempu foun ba ita. Hamriik ho serteza maka ita-nia istória seidauk hotu. Hamriik ho serteza maka Jesus hakerek istória ida foun ba ita. Hamriik ho serteza maka Jesus sei uza ita maka'as liután. Hamriik ho fiar maka hanesan Jesus perdoa Pedro, Jesus mós perdoa ha'u, perdoa ita. Dala barak mosu sinál, sinál barak loos para ita para, para ita halo reflesaun, hodi ita hanoin Maromak ha'u labele monu ba sala. I ha'u hakarak konvida ita-boot hodi taka ita-nia matan. Hodi ita halo reflesaun ida. Hodi dehan: Señór, istória ida-ne'e hanesan ha'u-nia istória, Señór. Istória ida-ne'e hanesan ha'u-nia istória. Ne'ebé ha'u monu ba sala dala barak. Pedro nega. Pedro nega dala tolu, ha'u dala barak, Señór, ha'u nega. Ita bele halo ita-nia orasaun. Ita bele halo ita-nia orasaun ba Maromak, ita bele husu perdaun. Para ita hanesan bele simu istória ida foun. Hodi ita bele simu istória ida foun. Oh, aleluia. Aleluia. Palma basa liman ba Jesus. Aleluia. Amén.